Today we are at Smederevska. Smederevska. There's no way this word makes... In Tvrđava, in Smederevo. Thank God, Jesus, God, hvala Bogu. This is a castle, a medieval castle. And look, they even built a track on it. Look, you can run on the track. You can get the gold Olympic. This is my first time here. I already like the environment. I like the people. It's only 100,000 people in this small town, but it's a city you should visit when you come to Serbia. Dobro, legendo. Kako ste? Kako se zoveš? Ćao stari moj dobri, Luka. Luka, a ti brate? Nemanja. Nemanja, drago mi je, momci, si dobro? Odlično skačeš. Hoće da budem zlato. Another reason why you guys should come to Serbia is the castles. I am in Smederevo, Serbia on the Danube River, and this is the largest castle ever built in all of Europe on a flat land surface. This is the center of the town. This is an absolutely beautiful town. Look at this beautiful church behind me. Lots of energy. Gde si, momci, si dobro? Šta ti najviše sviđa u Smederevu? Tvrđava. Smederevska jesen. Šta je to? Roller coaster. Roller coaster? Da, to ima tamo. To je bilo sad. Za Smederevsku jesen. Stvarno? I šta još ti sviđa? Crkva. Crkva? Ovo je A dobro. treniram i breaking dance. Ti? Ajde da igramo malo. Ajde. Bum, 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 ča, bum, ča, bum, bum, ča, bum, ča, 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 ej, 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 ča, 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 bravo, brate, ej, ča, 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 oj, ča, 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 ej. Brate, svaki ti čas. Samo napred, nikad nazad. A neko trenira jiu-jitsu. Jiu-jitsu isto? Ne, ja. Judo? Ja MMA. A šta ti znaš u judo? Ajde da radimo nešto. Uj, uj, bravo, bravo. Ti si jak, brate. Svaka ti čast. Ajde, momci, vidimo se. Sve je najbolji. God, guide us in the right direction. Who do we need to help? We need to help somebody here. Te si, brate, si dobro? Znaš, ljudi treba pomoć, brate. On znaš? Ajde da idem. I don't got time to drink no beers. We gotta help people, man. Zdravo, legendo. Zdravo, zdravo. Ja sam Džibri, Dragomir. Ej, zdravo gospodine. Kako ste? Evo, dobro, ide nekako. Odakle si ti? Iz Kobalja. Ti si umjetnik, ali tako? Pa da, ja sviram gitaru. I moram, ako nije problem, ja da slušam u nešto. Sada, Ako nije problem. upali mi kratko, samo tu unutra, pojačalo. Ovo je battery, ja? Ovo je amplifier, jel tako? Kako se kaže amplifier? Ne znam kako se kaže ovo. I ovo ne radi. Da. Ajde da kupiš ovo, daj da kupiš ovo, brate. To je skupo, brate. Pa nema veze, moram ti da sviraš muzika. To je tvoj posao, jel tako? Tako, I tako. kako ti da radiš posao ako nemaš ovo? Normalno. Ajde da idemo da kupimo. Zdravo, kako ste? Ovo je mikrofon isto. Da probaš ovo, a? Ajde da kupiš ovo. Lažem sebe da mogu bez tebe. Lažem ljude i sve oko sebe. Lažem majku da bezbrižno spava. A uzalud sebe zavarava. Lažem sebe da mogu bez tebe. Lažem ljude i sve oko sebe. Lažem majku da bezbrižno spava. A uzalud sebe zavaravam. Bravo, daj, bravo, Slobodan. Znate koji je Amerikanac, hvala. Da li sviđa ovo? Da. Ajde, kupiš ovo odmah za legendo, brate. 29, 990. Ja sam muzičar isto i ja... A ti si muzičar? Da, ja sam muzičar, ali brate, ti si pravi umjetnik. Ajde, round of applause, make some noise, ruke gore, Slobodan. Idemo! Ja sam dobio ovo na poklon od jedan najveći tiktoker, jel? Paži. Hvala puno, srca. Eto, hvala Džibi, hvala puno. Ljubim te, brat. Hvala, Džibi. Ne mogu to da verujem, stvarno, hvala puno. Konova ne šuri,
brati. Ne pitaj, ništa ne pitaj. I još jedan pesma, čekaj. Ajde, još jedan pesma, to je to. Hvala puno. Niko ne zna u životu da pokloni tu ljepotu, takvu ljubav i toplinu kao otac sinu. Takvu ljubav i toplinu kao otac sinu. Za tebe bi život dao i najgore bi izdržao. Borio se dok me ima, za moj ponos moga sina, da te sreća uvek prati, srce će ti, sine, dati. Za tebe bi život dao i najgore bi izdržao. Vidimo se, sve najbolji. Brate, Sve hvala, najbolji. hvala, brate moj, hvala, hvala, brate. Sve najbolji. Hvala. Ljubim te, brat. 3 puta. Sve, Ej, samo hvala, napred. Ti si hvala. pravi umjetnik. Hvala Hvala ti puno. puno za šta ti radiš. Ne. Muzika je najviše Tebi u hvala, svetu. tebi. Samo to. Vidimo se. Hvala, hvala. Ćao, vidimo se. Sanja, vidimo se. Hvala ti puno za sve. Hvala za što ti radiš. Hvala. Važi, nije problem, brate. Kako se zoveš, legenda? Emran. Emran. Petar, drago mi je, legenda. Dođi, ajde zajedno svi. Važi, Svi važi, tvoje. važi, važi. Tako vrti. Vati mene malo ovamo. Tako je. To je to, legenda. Živ bio, brate. Živ bio, brate. Živ bio. Važi, brate, nije problem. Gde si, brate? Evo me. Kako se zoveš? Moj brat, Vule. Vulje, drago mi je, legendo, ti ja slika, brate. Vukaš. Vukašin. Kako si? Drago mi je, brate, ovo, sam super, brate, ti ja slika. Šta hoćeš da jedeš? Uzmi šta hoćeš. Nastroje. Važi, važi, važi. Ajde dođemo. I'm telling you guys, this is why you gotta come. This is why you guys gotta come to Serbia